Ja gut, nächste Level. So, Mensch, rennt er schon wieder. Ja. Da kommt er schon wieder. Ja, der Kasperl. Wo is er? Aus der Bahn. Jawohl, Burn. Scheiße. Sollt ich mich durchlunner. Eine Railgun. Ja, um Gottes Willen. Bin umzingelt. Railgun. Jetzt aber. Ja, ihr noch. Bumm, a paar Kugeln hab ich noch. Aber ich glaub, ich hab kein Blut mehr. Also mit der Soundtrack. Kommt jetzt der Batman oder was? Hier kommt Batman. Geh durch. Ja, pass auf, orientieren. Wo soll denn das sein? Oh, war aber nicht gut. Jetzt gehn mer. Gehn mer durch, ne? Gehn mer der Nos noch. Zum nächsten Gegner. Moment, ich hab schon gesehen, die blaue Keycard. Scheiße, Vorsicht! Das Böse von hinten. Die blaue Keycard. Das heißt, es gibt irgendwo eine blaue Tür. Wo ist die blaue Tür? Blaue Tür. Die nicht, gell? Da auch nicht. Wo ist er her? Du, nicht da. Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Geht, okay. Ich mag auch noch mal. Was ist jetzt? Ja, mein Kumpel hat die von den Socken gehaut. Der gibt nie auf, gell? Wo ist der, hä? Gelbe Keycard. Scheiße, hab ich nicht. Was hat denn der Unsichtbare? Wo ist der hingekommen? Gelbe Keycard. Mann, ich hab die blaue, nicht die gelbe. Wo sind sie? Da, die ist da drüben. So, jetzt werd's aber lästig. Wo? Was? Was is denn das, ja? Ein Schutzanzug. Ach so, jetzt kann ich da durchlaufen. Na gut. Wer's braucht, gell? Ich brauch doch genügend Munition für die ganzen Gegner. Jetzt. Scheiße. Wieso, man kennt sich eigentlich aus da, hä? Scheiße, schon wieder ein Labyrinth. Ein Schalter. Aber für was? Okay, da vorn schaut's gut aus. Da bin ich immer. Das heißt, wir gehen da rein. Was is mit die gelbe Keycard? Jawohl. Nein. Ein feiger Hinterhalt. Das Gleiche. Schau mal, da spritzt so Blut, ich seh nicht mehr. Du lästiger Hund, du. Jetzt müsst ich wieder raus. Wo is denn rausgegangen? Da, gell? Na gut. Gelbe Keycard, die war, wo war denn die? War die da mit? Also, ich mein, die Tür. Das gelbe Tor. Pass auf, das war, da war's, oder? Das war's nicht. Scheiße. Kenn mich nimmer aus. Oder da hinten, nicht, oder? Da bin ich gekommen. Schau mal da hinten. Munition, aber die Tür. Da spinn ich jetzt, hä? Ich find nimmer. Davor bin ich grad davor gestanden. Mein Gott. Nein, andere Richtung. Das gelbe Tor. Was geht da los? Um Gottes Willen. Vorsicht, die kommen. Die bringen schlechte Laune mit. Ich weiß nicht warum. Wie schaut denn aus mit dem Medikit, ha? Darf man sowas erwarten? Wo is denn das, ey? Ein Riesentor, hä? Pass auf. Der geht bestimmt irgendwie um mich. Raus der Bahn. Gut, dann müssen wir knapp, hä? 33 Lebenspunkte. Und die sind mir auf die Fersen. Hier nimmer. So wie die Sau. Komm, draußen bleiben. Medikit. Jawohl. Was haben wir denn aktiviert? Weiß keine Sau, gell? Was sagt er? Wo ich da aussehe, ha? Wo mehr? Okay, wer noch? Scheiße, nix da, schön. Da, ein Medikit. Ein Medikit. Nein. Wer war das? Ach, da drüben. Und draufhalten. Und erwisch ich schon. Was? Da, wo sind sie? Hier wieder. War der Trottel vom Dienst, gell? Der schaut hier und da mal vorbei. Komm, lass mich rein, sonst dreh ich durch. Aber voll und ganz. Aber er lebt noch. Gibt denn sowas? Ja, um Gottes Willen. Nein. Bitte draufhalten. Komm, ich leb noch. Noch leb ich. Alter. Wo ist er? Ja, Scheißdreck, ha? Es schaut so übel aus, aber ich leb noch. So grad noch, gell? Pass auf, aus da. Was ist jetzt, hä?